MC, MC, satu MC. MC. MC, MC, MC. MC. Terserah mau pasang ke sini boleh atau mau sampul begini boleh. Dipasang aja. Dan apa namanya? Nanti kalau sudah mulai Pak Tuan Guru, misalkan jangan ngomong karena kedengeran semua. Ya? Agak repot sih melepasnya, akan kresek-kresek pasti. Ampura dikit. Kita pasangkan clip on sedikit. Biar biasa sih. Tapi terima kasih. Enggak, sudah kelelahan mungkin? Enggak, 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 enggak. Biasa sih. Ada di sini, enggak? Ada Pak Kades sama kita. Langan, Pak Kades. Jalan, Pak. Mulai langsung. Ini. Bisa. Atau di Sekediq KK niki. Berapa? Cuma 140. Oh, yang satu kardus nggih. Paling KK. Sampun ngembat leq Baje waktu niki. Tahun kemarin nggih, Baje. Di Baje. Dusun Bajur. Sudah, sudah gitu. Ndeq jauh leq tiang nggih. Jauh. Oh, punya orang kecil nggih, untuk hubungan anu. Ndeq sekat lalo anu, ndeq muraq lalo mate bace. Oh. Rajin niki penting soalnya. Olah. Remaja-remaja niki doang. Remaja yang punya. Kita serahkan segala kenapa kebutuhan beliau. Keperluan gitu. Betul, betul. Karena dengan HP ke masjid, dengan cek Ah, itu dia betul. Dan komunikasi kita semua kita dengar itu. Situasi sama. Waktu niki pas kegiatan PHB, PHB. Pas. Terus insya Allah maulid kita MTQ nih ke tingkat desa. Kita dua kali kita adakan di sini tingkat. Oh, niki desa masuk desa napi? Kopang Rembiga niki. Oh, kebetul, Rembiga, Kekadusan, Jontap. Oh. Kekadusan. Nggih, nggih. Siap, nggih, nggih. Nggih. Ah, nggih, Kak, berebaran adiq yang saq dateng pondok, kan. Kancen due perasat kan piranan, kan. Adeq Agil dengan sai sekeq niki. Lamun wah tegadingan nomor tiang jaq, tinggal dikontak doang. Oh, bisa. Memang seperti itu. Oh. Kurang-kurang dienditang soal. Jadi kalau lewat media enak. Oh, nggih, nggih, nggih. Apapun hajatan nanti yang bukan terbatas hanya di Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, masya Allah, Pak Kepala. Masya Allah, barakallah. Oke, oke, Pak Kepala. Telat, tambah sepeda siki. Nah, enten tiang makin tangga tiang sampai kedua ndeq maliq 5 menit, kan. Niki, Mas. Liq nika, liq, napi aranne? Liq Pendem. Malem napi taun dah? Ada. Pendem Bapak. Nggih. Rembiga. Wilayah Pelungguh. Ada. Ada. Tanggal Maulid dulu itu kan dia juga yang ngirim. Pendem di tanggal 17. Sebelum. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan dari Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Saleh, Ph. M.Pd. Yang sama-sama kita hormati Kepala Desa Kopang Gemiga, Bapak Katria Negara. Yang sama-sama kita hormati Kepala Wilayah Dusun Jontaq, Bapak Muhammad Hafiz. Yang sama-sama kita hormati Kepala Dusun se-Desa Kopang Gemiga yang berkesempatan hadir pada malam hari ini. Yang sama-sama kita hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya, para hadirin tamu undangan yang berkesempatan hadir pada malam hari ini. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja beserta puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita umur panjang sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini. Sholawat beserta salam tidak lupa pula kita haturkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat perjuangan beliau, sehingga kita dapat menikmati indahnya agama Islam saat ini. Acara peringatan Nuzulul Quran di Masjid Baitul Hamdi Dusun Jontaq pada tanggal 11 Ramadan atau yang bertepatan tanggal 10 Maret. Segera kita akan mulai dengan susunan acara sebagai berikut. Acara pertama, pembukaan. Acara kedua, pembacaan sholawat nasakat. Acara ketiga, pembacaan kalam ilahi. Acara keempat, penyampaian hikmah Maulid Nabi Muhammad. Nuzulul Quran. Dan yang terakhir, penutup. Baik. Antek, antek ke masjid niki. Acara pertama, pembukaan. Marilah agar lebih barokah acara kita pada Laguq standar sudah niki. Antek model. Tapi alam kita lebih banyak. Acara kedua, yakni pembacaan salawat. Biasa itu. Biasa. Begejuh-gejuh laguq jari. Pro kontra itu ya pasti ada. Pasti ada. Pro kontra itu pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabah. Sabah. Tuan Guru Barizi joq Tangajah. Oh. Itu pondok pesantren saq Aliyah saq pinaq tiang toq Aliyah. Oh. Alumni kelima ni. Guru Barizi. Tuan Guru Abdul Hakim Murian masih ni. Tudang pertama. Tuan Guru Mustamin hari kelas tanggung jawab lah. Tanggung jawab. Terima kasih kami sampaikan kepada Zakia Talita Zakia. Acara keempat, yakni uraian hikmah Nuzul Quran dalam hari ini akan disampaikan oleh Nabi Agung Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Salam, IH, MPD. Kode julu. Untuknya, waktu dan tempat kami persilakan. Masya Allah. Nggih. Bareh kelolosan parah. Warga. Nah, izin kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ansur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama kita hormati dane Bapak Kepala Desa Kopang Rembiga beserta jajarannya yang sempat hadir, Bapak-bapak Kadus sedesa Kopang Rembiga, khususnya tuan rumah Bapak Kadus Contak, dengan segenap tokoh masyarakat, para asatiz, tokoh agama, dane pengelingsir, segenap pengurus masjid beserta pemuda remajanya yang sekaligus selaku panitia acara. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Ta'ala kita panjatkan bersama atas segala limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayahnya leq pelungguh tiang. Sehingga alhamdulillah pada kesempatan malam ke-11 bulan Ramadan tahun niki, alhamdulillah kita semua masih tican sehat walafiat siq Allah Ta'ala. Bedait kance bulan suci Ramadan, dan pada saat niki kita semua iring Bapak Kepala Desa memenuhi undangan panitia dalam rangka acara tahunan memperingati bulan taoq saq tepentun Quran, Al-Quranul Karim, kumpulan manik Neneq saq paling sempurna leq bawon dunia, saq tepentun pertama kali leq bulan suci Ramadan. Itu sebabnya selalu diacarakan acara peringatan Nuzul Quran, turunnya Al-Quran, leq bulan puasa, bulan Ramadan, untuk mengenang di bulan Ramadan lah taoq pertama kali tepentun Al-Quran. Laguq nenten bulan Ramadan doang, cuma pertama kali tepentun. Karena Al-Quran tepentun selama 23 taun secara berangsur-angsur, leq kota Mekah 13 taun, leq Madinah 10 taun, 23 taun. Masya Allah, oleh karenanya tentu sebelum kita lanjut, tidak lupa kita ngaturang ucapan jazakumullah khairan katsiran, tampiasi yang tiada terhingga kepada segenap pengurus masjid beserta pemuda remajanya. Sampun programang acara mulia niki yang dengan segala usaha keikhlasannya mempersiapkan segala-galanya sehingga acara niki dapat terlaksana. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, Syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran. Leq bulan Ramadan taoq tepentun Al-Quran. Hudan linnas, fungsinya ya perituq ayah manusia. Wa bayyinatin minal huda, sekaligus menjelaskan model-model petunjuk adeq saq lurus kelampahan irup. Wal furqan, adeq saq tao bedang mbe jurusan ride Neneq, mbe jurusan murke Neneq, mbe pegawean saq datengan ridan Allah Taala, mbe pegawean saq penyebab Allah Taala murke. Mbe jurusan surge, mbe jurusan nerake. Leq bulan Ramadan taoq turunang nike Al-Quran. Faman syahida minkumusy syahra falyasumhu. Karenanya sai menjumpai dait bedait kance bulan Ramadan, maka hendaklah dia berpuasa bilang jelo. Ayat niki araq due isin. Pertama, penjelasan tentang keutamaan, keistimewaan bulan Ramadan. Artinya, leq ayat niki menjelaskan tentang keutamaan bulan Ramadan. Araq due. Pertama, ie turunang Al-Quran. Saq kedue, tangiri tewajibang puase siq Deside Allah Taala. Al-Quranul Karim setelah terkumpul proses turunnya 23 tahun menjadi 30 juz, 114 surah. Inilah kumpulan Manik Neneq sebagai penyempurna kitab saq laeq-laeq. Leman Nabi Adam, seluruh nabi rasul, tican ilmu pengetahuan dalam bentuk wahyu, wahyu dalam bentuk ilmu pengetahuan. Ada yang tertulis berbentuk suhuf-suhuf, ada yang tertulis, setelah ditulis menjadi sebuah kitab. Maka yang kita kenal kitab Taurat, itulah kumpulan Manik Neneq di zaman Nabi Musa. Kitab Zabur, kumpulan Manik Neneq yang turun kepada Nabi Daud. Kitab Injil, kumpulan Manik Neneq yang turun kepada Nabi Isa, dan kepada umatnya masing-masing. Sampailah kepada Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran dalam berbahasa Arab. Ternyata inilah yang paling lengkap. Di enggaq terakhir keturunan. Nenten araq malik karena turunnya kepada Khatimil Anbiya wal Mursalin, kepada sang penutup para nabi rasul. Beliau adalah Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isiq sempurne Quran nike, manik Allah Ta'ala. Andin tiaq tulis, "Lau kana fil ardi min syajaratin aqlamun," ande kate selapuq lolon kayuq sedunie jari bolpen. "Wal bahru yamudduhu," aiq segare, aiq laut sedunie, dari selat, laut, lautan, atau Samudra Pasifik, Samudra Atlantik, seluruhnya ie tesembis, ie jari mangsi, jari tinte neq tulis kandungan Manik Neneq saq 30 juz nike. Saq yang kita acarakan haul turunnya bulan Ramadan saat niki. Juluan nebis aiq segare nike. Bahkan wa min ba'dihi sab'atu abhurin. Yang teromboq malik pituq kali lipet aiq segare. Aiq laut sedunie. Teromboq malik saq leq darat niki, aiq Koko, aiq Embung Pandan Duri, aiq Embung Batu Jai, aiq Telabah, aiq Koko, sampai aiq Selao, aiq Sumur, bis. Baluq kali lipat aiq syarat ibon dunia niki isine tulis makna manik Neneq saq 30 juz nika. Ma nafidat kalimatullah, manik Allah Taala, ndeq niniq bis-bis yaq tetulis. Juluan bis aiq segara baluq kali lipat. Isiqne bis temanang manik Neneq. Begitulah sempurnanya, begitulah istimewanya Al-Quran saq turun tipaq Nabi besar sallallahu alaihi wasallam dan untuk kita semua. Ia jadi pintu ayah, adeq selamet dunia, selamet akhirat. Hadirin hadirat rahimakumullah, lalu kemudian Al-Quran teturunang leq bulan Ramadan. Waktu nike ndeq neman tewajibang puase. Sebab setelah tiang coba ngetes-ngetes unit julu, ibu-ibu kan bulan Ramadan tuh turun Quran. Berarti gambaran waktu niki ikan terawih ruen, munin tiang bae. Unggih. Ndeq neman araq dengan terawih waktu nike. Sembahyang ndeqman tewajibang, puase ndeqman tewajibang, syariat ndeqman nentun. Enggak manik Neneq tepentun araq lima ayat. Iqra bismi rabbikal ladzi, saq sampe terakhir nike. Perintah sembahyang di dalam Quran tedait. Baruq teperintah sembahyang lime waktu, setelah Al-Quran turun dalam kurun waktu secara bitartil, berangsur-angsur, 11 tahun Quran tepentun. Nggih. Baruq Nabi tewajibang, teperintah kance mule tiang sebagai umat tewajibang sembahyang lime waktu yang beliau terima pada acara Isra Mi'raj. Jadi 11 tahun Quran niki tepentun julu, baruq perintah sembahyang. Puasa Ramadan baru diwajibkan setelah 2 tahun Nabi pindah ke Madinah. Berarti 15 tahun Quran tepentun, baruq ndat turun kutiba alaikumus siyam. Diwajibkan atas kalian semua untuk melaksanakan ibadah puasa kama kutiba allazina min qablikum, sebagaimana umat-umat saq laeq-laeq endah tewajibang puasa. Nabi Adam beserta bije jari bai baloq tewajibang berpuasa. Nabi Idris, Nabi Nuh dengan umatnya tewajibang puasa. Nabi Ibrahim, sampai Nabi kita. Nggih, tewajibang puasa. Itu setelah Al-Quran 15 tahun tepentun, periode Madinah. Periode Mekah 13 tahun, Nabi hijrah ke Madinah, 2 tahun setelah hijrah baru tewajibang berpuasa. Menyusul zakatnya, terakhir haji. Nggih, haji niki tewajibang sekali seumur irup, dipastikan hukumnya itu di tahun terakhir. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah, kemudian Nabi saq pertama kali Allah Taala turunang manik ilmu yang berisikan tentang Nabi. Di situ kita lihat, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Saq pertama kali adalah ilmu ma'rifatullah, mengenal Deside Allah Taala. Bacalah, wahai Muhammad, dengan nama Tuhanmu. Nah, Allah Taala perkenalan diri. Sai Neneq Muhammad? Allazi khalaqa. Dialah Sang Pencipta. Baru kita tahu tican ilmu Allah Taala, ternyata Nabi saq araq nike adalah nenten araq lain kecuali tepinaq siq Allah Taala doang. Dia Sang Khalik, saq lain aran makhluk. Nah, Allah Taala pinaq langit, Allah Taala pinaq gumi, dunia dot saq irup, planet bumi tempat kita hidup. Allazi khalaqas samawati wal ard, Dialah Sang Pencipta langit-langit, disebutkan di ayat lain, tujuh lapis langit, wal ard, dan planet bumi taoq saq irup, wa ma bainahuma, di antara langit kance bumi taoq saq irup niki, bintang, planet, termasuk jelo sebagai salah satu bintang saq paling rapet kance dunia niki, termasuk Nabi saq araq di dunia ni, wa ma fihima, saq araq leq langit, saq araq leq gumi paer teniki berupa makhluk hidup, dunia fauna, dunia flora, Tetaletan selapuqan, binatang selapuqan, di situ juga kita hidup sebagai manusia, selapuqan tepinaq siq Allah Taala. Mesaq-mesaq minaq, ndeq naraq dengan tao minaq kecuali Nie doang. Mesaq tao pinaq langit, mesaq tao pinaq dunia, planet selapuqan, ndeq naraq ie tulung-tulung. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Dia zat yang berdiri sendiri tanpa bantuan orang lain, karena Nie minaq mesaq minaq, sebab ndeq naraq tao pinaq langit kecuali Nie doang. Nggih. Berembe ente minaq Allah Taala? Dengan kun fayakunnya. Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun. Allah Taala pinaq langit pertama. Setiap minaq Allah Taala napi saq pinaq sesuai dengan pekayunan, tanpa proses, tanpa bahan, tanpa contoh. Ndeq perlu proses, ndeq perlu bahan, ndeq perlu contoh. Lamun manusia napi juaq pinaq perlu bahan. Mun Allah Taala pinaq langit, napi bahan pinaq langit? Dah, dengan kun fayakunnya. Bentuk gadingan contoh Allah Taala pinaq langit, nenten araq. Asal kayun kun jari langit, fayakunu jari toq bengan. Niki yang ada di bumi, gumi paet toq saq idup niki. Allah Taala pinaq aiq, pinaq tanaq, pinaq batu. Allah Taala pinaq batu bungus, batu layar, batu jai, batu ngereng, batu meneq, batu beleq, napi endah batu ngereng, batu kembang. Mesaq minaq Allah Taala. Dengan kun fayakun jari batu, jari toq bengan. Jangan dibayangkan, bentuk mbe bahan Allah Taala pinaq batu. Berembe kelaiq, berembe ente pinaq, berembe ente proses. Mbe ndoq bi contoh, nenten araq. Kayunan kun jari batu, fayakunu jari toq bengan. Allah Taala pinaq aiq, napi bahan pinaq aiq? Dengan kun fayakunnya, nenten araq bahan. Nenten araq contoh, bentuk gadingan contoh, nenten araq. Kun jari ketikan Allah Taala kayun pinaq aiq, kun jari aiq, fayakunu jari toq bengan. Makanya jadilah aiq meneng, aiq mel, aiq mual, aiq dareq, aiq paheq, aiq segara, aiq koko, aiq sungut, selapuq dengan. Nggih, dengan kun fayakunnya. Allah Taala pinaq tanaq. Khalaqat turab yaumas sabti. Allah Taala pinaq kerepuk. Sekali babar minaq, Nie minaq, wikanang ke butiran tepuk kerepuk leq dunie. Dengan ilmunya Allah Taala, wasi'at kulla syai'in ilman, maka ndeq naraq bedan Allah Taala ilmuang sekeq butiran debu kerepuk kance kerepuk sedunia. Itulah ilmu Allah Taala. Allah Taala pinaq gunung, khalaqal jibal yaum ahadin. Pinaq gunung jelo Ahad. Dengan kun fayakun Allah Taala pinaq gunung. Araq gunung paling lueq jamah di dunia niki mbe tao. Araq gunung leq Pulau Lombok taoq naraq. Ie paling lueq gunung. Namanya Gunung Siu. Leq timuq Montong Baan taoq. Araq Gunung Siu. Allah Taala pinaq gunung dengan kun fayakun. Jelo Ahad. Khalaqaz zuru' yaumal isnain. Allah Taala pinaq tetaletan jelo Senin. Selapuq macem tetaletan. Oleq tengkong, lembaong, ampen, segala-gala, punti, pao, ambon, selapuq dinga jelo Senin. Allah Taala wikanang pire kelueq tetaletan saq pinaq, pire kelueq daun, Pire kulit lolo, pire andin berkembang, pire kulit kembang dalam ilmu Allah Taala, pada kemolah ilmuang sekeq telatan kance telatan sedunia. Nggih. Pire kulit macam puntiq, ibu-ibu? Ndeq tiang ngeturang nunasang kene pire kulit puntiq, jaq macam ndon. Araq puntiq paling atas. Napi namanya? Puntiq paling atas. Puntiq kapan? Nengkelep dengan. Araq puntiq paling atas pangkat kalah siq Pak Kepala Desa, atas pangkat. Puntiq napi aran? Puntiq raja kita. Araq puntiq paling tegel. Bahasa Muraja paling teging nunin. Paling tegel. Namanya puntiq tembaga. Nggih, puntiq tembaga. Araq puntiq paling melaq. Paling ijo, napi? Puntiq lumut, timaq masak ijo doang. Araq puntiq paling lueq, puntiq seribu. Araq puntiq paling mahan, paling solah, puntiq emas, araq. Demenang ibu-ibu pelinggih ndeq bejawab. Jamaah laki doang kanggo bejawab. Araq puntiq paling maiq. Oh, puntiq susu. Oh, tejawab nih baru. Sai minaq, Deside Allah, dunia flora. Allah Taala pinaq tetaletan jelo Ahad, jelo Senen. Khalaqal makruh yaumas sulasa. Taoq pinaq saq lenge-lenge jelo Selasa. Saq kotor-kotor, sanyaq-sanyaq jelo Selasa. Lenge-lenge. Khalaqan nur yaumal arbi'a, jelo Rebo taoq pinaq cahaya. Khalaqad dabbab yaumal khamis, taoq pinaq dunia fauna, binatang selapuq dinge liq jelo Kemis. Allah Taala pinaq keningo jelo Kemis. Wikan keningo, ibu-ibu? Oh, pada basan. Pada. Berembe ruan itu? Bea. Kodeq endi? Mbe tu endeman? Oh, pusat. Mbe dah? Kelelek. Mbe dah? Oh, enggak. Jamaah laki doang ketawa naen. Mbe tu endeman? Leq jamaah laki. Tunun pelor emas. Sai minaq, Allah Taala dengan kun fayakunnya. Allah Taala pinaq keningo wikanang pire kulit keningo sedunia. Nie atur keningo, pada kuikan sekeq keningo kance keningo sedunia. Pada kemolah nie atur sekeq panjak kance panjak sedunia. Itulah qiyamuhu ta'ala bina. Bagi rizkin keningo, kance bagi rizkin kenango. Mun kenango jaq napi kena? Saq tuan dari pare nika nggih. Keningo, kenango, teres sidem. Dalam detik yang sama, Allah Taala atur rizki selapuq makhluk saq araq, baik manusia, binatang sekeran dalam waktu yang sama. Menu kuasa Allah Taala, qiyamuhu ta'ala binafsihi. Sai minaq mesaq-mesaq tao pinaq keningo Allah Taala. Pinter-pinter simparan diriq manusia ndaraq tao pinaq keningo. Bedoe mate keningo? Iya, jelas bedoen. Mbe bukti, napi bukti keningo bedoe mate? Ndeq cara usap kelelek batur. Ndeq cara usap. Napi aran? Pusat batur. Ketaon doang liniq boyaq endah. Bedoe ulang irung? Mbe bukti? Embuq engke doang pusat batur saq ndeq wah tesebut. Nggih. Berembe kebeleq mate lamun meno? Berembe kebeleq luang irung? Kuasa Allah Taala pinaq irung keningo kekeras pengembuq ndih beh tuleq pancer. Kuasa Allah Taala. Itulah Allah sebagai Sang Pencipta. Bedoe nae keningo pasti. Bedoe gigi keningo jelas. Mbe bukti bedoe gigi keningo jangke bitur pusat batur kelelek batur. Nggih. Sai ngaku, kan mesti bedoe gigi. Berembe kebeleq gigin keningo, maraq gigin keningo. Berembe kebeleq baten keningo, maraq baten keningo, enggak nuni tao jawab. Kuasa Allah Taala pinaq keningo. Sai tao minaq, mesaq-mesaq allazi khalaqa. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menjadikan segala-galanya, wahai Muhammad. Allah Taala ican pertama kali adalah ilmu makrifat di bawah dunia. Ilmu mengenal Allah Taala. Nah, hari Allah selanjutnya isi Al-Quran. Nggih, setelah mengenal Allah Taala, bahkan ya, di awal 11 tahun turun Al-Quran itu yang paling banyak tentang ilmu dalam, ilmu makrifat, makrifat kepada Allah, makrifat pada alam gaib pada khususnya ilmu asy-syam'iyah tentang alam gaib akhirat, alam gaib jin, alam gaib waliullah, alam gaib malaikat. Itu diajarkan dulu di dalam Al-Quran. Nggih, saq penembe. Nah, ya perlu ilmuang niki. Dan saq baruq dait menteran jin batur, iya. Sembahyang subuh ndeq cara, wah neparan ndeq jari waliullah. Nggih. Wah gitaq surga, wah gitaq neraka, unin surah. Nggih, bahaya sekali. Mun araq dengan nyurah-nyurah kena dinoh gitaq surga neraka, sembahyang subuh ndeq, iya aran damai alam jin siluman pakai berak. Alam gaib jin siluman pakai berak. Nggih, di Al-Quran dok tayah mengenal alam jin. Alam gaib jin. Nggih. Alam gaib jin niki ya sepada kance manusia. Dunia toq nirup, lamun ndeq mamate dunia aran toq nirup. Cuma ndeq mbot tepedasang siq manusia. Laguq lamun kayun araq ilmun memasuki alam jin. Lamun alam akhirat ndeq mbot pengitan lamun ndeq man sekarat. Nggih. Dini pengitan surga neraka lamun ndeq man sekarat. Sekarat niki adalah alam sakaratul maut, ya jebak pintu gerbang akhirat niki. Baru pengitan surga bagi saq yaq tama surga. Itulah orang-orang beriman. Nah, satu pintu neraka yang sekarat orang-orang kafir. Innal mu'min iza tadara jal basyir. Mun dengan beriman ikan sekarat pintu surga, mun dengan kafir ikan sekarat pintu neraka. Innal kafira iza tadara jaun nasir. Baru pengitan surga neraka demen sekarat. Karena itulah pintu gerbang masuki alam akhirat. Jadi mun araq dengan surah di wah gitaq surga neraka masih li apa aran niki? Masih li rembiga kopang, kopang rembiga, ya aran tama li alam jin. Jin pinaq indan surga, jin pinaq indan neraka. Ya perituq siq jin. Emparang kita tu surga kance neraka. Mun dengan yaq seruang surga, langsung mati. Kembeq isiq cemoh. Nyelotang terus nyawa. Itulah nasib dengan beriman, dengan pacu. Nggih, lamun ikan saq teperituq surga, ikan sekarat, yakhruju ruhu kama talaqatil ba'iru min iqali. Nyawa sugun nyelontak maraq entan kemanukan. Siq cemoh. Diapaq dunia dengan. Nah, arifullah neka isi ajaran Al-Quran. Jadi pertama kali Allah Taala setelah ican di ilmu makrifat tentang makrifat pada Allah Taala, makrifat tentang ilmu alam akhirat, alam gaib, nggih. Selanjutnya Allah Taala ya ican ke ilmu tentang akhbaru ma qablakum. Itu sing Quran. Cerita-cerita saq laeq-laeq. Di dalam Al-Quran, ya tu tican ilmu siq Allah Taala mengenal sai manusia pertama. Itu Nabi Adam alaihissalam. Leman programang siq Allah Taala pinaq malaikat, pinaq Nabi Adam disampaikan kepada malaikat lengkap dalam Quran sampai Nabi Adam tepinaq. Minat tin, dari tanah. Kemudian Nabi Adam irup pertama kali tuntuluk di surga. Kemudian pada gilirannya Allah Taala pinaqang sebiniqan Nabi Adam pasengan Siti Hawa. Di dalam Al-Quran, "Ya ayuhan nas, ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin." Wahai sekalian manusia, takutlah jok Allah Taala, Tuhan kalian semua, manik Allah Taala. Ya saq pinaq kamu pada, manik Allah. Aku pinaq kamu pada. Asal, wahai manusia, min nafsin wahidatin. Leman satu jiwa, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam waktu leq sorge, Bapak Ibu, ie ndeq nisah, gelisah. Nggih, karena ndeq araq kance. Itulah manusia, karakter manusia. Ite laki ndeq tini isah. Ibu-ibu, niki jamaah laki, tiang pade saq laki, paq pale endah, lamun ndeq araq pelinggih saq bini-bini, ndeq tini isah leq bawon dunia. Timaq nistene tiang taoq, iring paq kepale laguq ndeq naraq dengan bini jaq ndeq tisah. Nabi Adam laeq leq sorge taoq, ndeq nisah. Pada seluruh fasilitas di dalam sorge, kebutuhan irup, ma yasytahi anfus. Napi juaq kayunan, napi juaq hajatan keperluan, ndeq naraq pete boyaq malik Nabi Adam. Daharan, ndeq ne pete boyaq kembe-mbe. Pakaian mewah, istana megah, terbuat tembok leman minaz zahab, leman emas. Secara bangunan surga, tembok leman emas, pondasi leman minal fiddah, perak, atep leman perak, begitulah surga. Bangunan surga no gempa, anti gempa, anti lindur. Ndeq naraq musibah dalam surga. Keseneng dulu. Laguq kanak ndeq naraq kance Nabi Adam, ndeq naraq sebinian, ndeq nisah. Nggih. Kan ie unin kanak bajang endah. Nggih, sendeq mah bedoe senine, istana bedoe. Apalah arti istana tanpa kau bersama aku ni. Mun ndeq kance kamu ariq ndeq seneng wah, timaq istana taoq ko irup. Lamun kance kamu ariq timaq jaq bale lampaq istana wah nu jari. Nah, kan unin pengeraos kanak bajang. Itulah memang perkembangan manusia pada doang kelampan Nabi Adam salai. Wa bassa minhuma, yang lanjut, wa khalaqa minha zaujaha. Leman Nabi Adam tepinang sebinian pesengan Siti Hawa. Irup dalam surga kurang lebih 250 taun ukuran dunia. Ndeq niniq bedoe bije. Kembe empun niniq bedoe bije? Kanak leq dalam surga memang engkah ndeq naraq dengan atau berbije lamun dateng surga. Ibu-ibu lemaq dengan iman, mengimani ajaran Quran niki, mengamalkan ajaran Quran, amanu amilus shalihat, falahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Lemaq ie penyebab tiaq tican surga, toq ridan Allah Taala, ie toq sempurna nikmat, engkah naraq ibu-ibu melahirkan. Nggih. Napi gawe pokok ni pengantenan doang, selaeq-laeq. Maraq dene Siti Hawa kance Nabi Adam. Lalu kemudian Nabi Adam, Siti Hawa tepentun jok bawon dunia. Ceritanya semua selapuan leq dalam Quran doang. Maka demen tepentun leq bawon dunia, belo cerita sebelumnya dah. Wa bassa minhuma rijalan katsira wa nisa. Maka ie toq bebije bejari Nabi Adam, berembas bejari, menjadilah manusia sedunia. Leman dua manusia menjadi manusia sedunia. Mangkin niki manusia, komunitas penduduk dunia, manusia nika kurang lebih sebanyak 9 miliar mangkin. Saq mangkin doang, saq lain-lain ndeq tao itung. Saq mangkin bisa dihitung kurang lebih 9 miliar. Kemudian Allah Taala ican ilmu mengenal kelampan manusia leman laeq. Nabi Adam, Siti Hawa, nggih. Terus jok bije jarin, cerita Habil, Qabil, pembunuhan manusia, manusia tematiq pertama kali lengkap di dalam Quran. Terus menyusul kepada dari masa ke masa, di tengah-tengah manusia diutus Allah Taala angkat utusan, itulah Nabi Rasul, ya tipaq ilmu, yang ilmu di situ Allah Taala ngajahang adeq saq manusia kenal Allah Taala, beke aturan irup, ahkamu ma bainakum, ahkamu ma bainahum, aturan irup saq pentun Allah Taala dari nabi ke nabi berserta umatnya. Nggih. Sampailah kepada Nabi kita. Itu sebabnya kita kenal Nabi Adam, Nabi Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, sampailah kepada Nabi kita beserta kelampan umat. Setiap Nabi Rasul tican ilmu agama niki, ilmu Islam niki, nggih. Nah, ternyata di situ araq dua kelompok besar. Araq saq beriman, araq saq kafir. Oleq naraq manusia kafir sejak Nabi Nuh alaihissalam. Lamun waktu Nabi Adam beserta bija bai, nggih, masih na utuh kalimat la ilaha illallah. Nabi Idris masih utuh tauhidnya. Di zaman Nabi Nuh, laeq laloq jarak rentangan waktu antara Nabi Idris kance Nabi Nuh ribuan tahun. Ada riwayat mengatakan sampai 4000 tahun. Iya, pun lueq manusia ndeq kenal Neneq. Manusia oleq mulai sembah lolon kayu, sembah batung, taoq baling-baling di ciniki. Dari situlah mulai manusia pinaq patung endah zaman Nabi Nuh. Nah, ia pun Nabi Nuh tangkat, kepada beliau diturunkan ajaran Allah Taala, ayah manusia, "U'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Seluruh nabi rasul dakwahnya ajah manusia sembah Allah Taala, kenal Allah Taala, saq ndeq naraq neneq kecuali Nia doang, bekeq ajah manusia sembah Allah Taala sesuai dengan enten saq perintah Allah Taala. Ternyata manusia, setiap ente utus nabi rasul kepada mereka, lueqan doang ndeq sedu isiq saq sedu. Lueqan doang saq kafir saq beriman. Bayangkan waktu Nabi Nuh, enggaq-enggaq beriman. 950 taun Nabi Nuh berdakwah. Dakwah ajaran Islam enten niki, enten Al-Quran niki. 1000 illa 50, 1000 taun kurang 50, berarti 950 taun. Enggaq-enggaq beriman saq taek leq perahu Nabi Nuh. Selainnya nike aja kafir kanya. Ditenggang-enggang selamet saq taek di kapal niki. Selain saq taek leq kapal niki, bih mate tegulung isiq belabur. Banjir besar pada zaman itu. Dan terbukti sampai saat niki, Bapak Ibu, lueqan dengan ndeq sedu jok Quran isiq saq sedu. Baruq tiang matur manusia kelueq sekitar 9 miliar saat niki. Saq imani Al-Quran, identitas, apa istilahnya, keyakinannya agama Islam di KTP hanya sekitar 2 miliar, ada ini lebih sekecil. Sisanya di situ, ya, tao penoq dengan Kristen. Dengan Kristen niki Katolik, Kristen apa istilahnya? Si Kristen Protestan, Kristen Katolik, jauh lueqan siq dengan Islam. Nggih. Ketika umat Islam sekitar 1,5 miliar, dengan Kristen sudah berjumlah 2,5 miliar. Teromboq siq dengan Hindu Buddha 1,5 miliar pada waktu itu. Mangkin ya sekitar umat Islam sekitar saq ber-KTP Islam, saq yakin jok ajaran Quran niki sekitar 2 miliar. Sisanya niki 7 miliaran. Nggih. Ya dengan termasuk di non muslim, non iman, di luar iman. Karenanya Allah Taala dalam Quran, "Wa aktsaruhumul kafirun wa aktsaruhumuz zalimun." Lueqan manusia kafir, lueqan manusia zalim. "Wa qalilum min ibadiyas syakur." Alhamdulillah, Bapak Ibu, nggih. Walaupun Quran tepentun, nggih, begaq laeq. Sekitar mangkin Nabi hijrah, kelaeq ni hijrah 1446 taun. Waktu saq hijrah Nabi, taun tepentun Quran 13 taun, sendeqman hijrah pun tepentun Al-Quran. Berarti malah tracking. Al-Quran turun sampai saat niki 1446 taun teromboq 13. Menu kelaeq tepentun. Kedua, jarak tempuh leman Kopang ojok Mekah begaq jauh. Begaq jauh nggih. Laguq alhamdulillah, timaq darane bat Ampenan taoq Mekah laguq begaq jauh. Tekayunang siq Allah Taala mengimani Quran niki. Tekayunang siq Allah Taala tican hidayah mengamalkan Quran niki. Ia pertanda das Allah Taala kayunang pelungguh dait tiang bernasib solah dunia sampai akhirat. Bayangkan laeq Nabi besar salam, Ngajahang Quran niki kan Quran berbahasa Arab. Nggih. Quran berbahasa Arab. Ngajahang leq dengan Arab. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan dan lain-lainnya. Nggih. Demen debacang Quran, ndeq perlu terjemah nie aja. Karena ie besen, ie basa Arab. Lauq karena hidayah ndeq naraq, ndeq sadu. Bahkan perangin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanca sahabat saq sampeang ajaran Al-Quran. Ie pun terjadi perang Badar, perang Uhud, perang agama niki, perang keyakinan. Ndeq perang pesiaq doe karaq, ndeq perang pesiaq kerajaan, jabatan, pesiaq keyakinan. Dengan saq yakin beriman jok ajaran Allah Taala, teperangi siq dengan saq ndeq sadu percaya. Masya Allah, syukur gati pelatihan. Nggih. Timaq saq ndeq ketaon artin Fatihah, ndeq wikan, lueq ndeq wikan artin Fatihah, baca doang. Sok saq baca doang kan maniki. Laguq sadu, alhamdulillah. Ie tande tekayunang siq Allah Taala, ie bernasib solah dunia akhirat. Nah, kemudian ajaran Al-Quran isinya yang berikutnya adalah akhbaru ma ba'dakum. Cerita-cerita kabar tentang ilmu mengenal alam saq yaq dedait malik setelah dunia. Al-Quran, Allah Ta'ala di dalam Al-Quran ican ilmu tentang alam akhirat, tetembe leman sakaratul maut, alam akhirat siq dalam kubur sebagai awalu manazil akhirat, penembe manusia di alam akhirat itulah alam kubur, alam barzah. Lengkap dalam Quran. Nasib manusia ngikan sekarat, nasib manusia, keadaan manusia dalam kubur, bangkit leman kubur yang disebut dengan Yaumul Ba'si, Quran doang benar. Ntar saq tekumpulang di padang mahsyar, Quran doang bercerita. Finish akhir irup, araq jok surga setelah ujian terakhir liwat liq titi saq pentang liq atas neraka jahanam. Titi nika, lamun manusia geriq, maka iana nunjem andang bawaq, otak biun sila. Jok bawaq, 40 taun baruq dateng bawaq. Maraq pelor kejelap jok bawaq. Muq berembe bae unin otak setiaq rengi terus. Ono tipaq pandan dure jaraq tadah. Cengkrung api neraka. Nauzubillah min dzalik. Nah, lamun lulus liq nika, maka finish dalam surga. Selapuq niki ilmu mengenal alam akhirat araq di dalam Al-Quran. Ie pun teican ilmu siq Allah Ta'ala, napi saq tegaweq di dunia niki, adeq saq bagus nasib tuleq dunia sampai akhirat. Inilah fungsinya Al-Quran, hudal linnas, saq jari pituq ayah, adeq saq solah keyakinan, solah pegawean, solah nasib dunia akhirat. Ahkamu ma bainakum. Nah, di sini yang isi Al-Quran di situ adalah hukum-hukum yang berlaku, aturan irup liq bon dunia endah. Allah Ta'ala turunang aturan irup sesuai kance pekayunan. Itulah aturan Islam yang ada dalam Al-Quran. Maka di situlah muncul istilah syariat, aturan irup. Nah, ie pun kewajiban, araq aturan irup sehubungan kance Allah Ta'ala, ini yang disebut dengan syariat mahdoh. Araq aturan irup sehubungan kance panjak, namanya syariat gairu mahdoh. Sehubungan kance Allah Ta'ala, syariat wajib, ada juga syariat yang sunat. Sehubungan kance panjak Allah Ta'ala, ada yang wajib, ada yang sunat. Nah, saq wajib lamun tegaweq berpahala beleq, lamun tinggalang tentu berdosa beleq. Nah, syariat wajib tergambar pada rukun Islam. Baca dua kalimah syahadat, sembahyang lima waktu. Quran doang niki taoq naraq perintahnya. Kemudian puasa bulan Ramadan, berzakat bagi yang berharta cukup haul nisabnya, berhaji bagi yang mampu, dan umrah, haji umrah bagi yang mampu. Man istata'a ilaihi. Niki yang wajib. Nah, kemudian ada yang bentuknya anjuran. Ini disebut dengan sunat. Lamun tegaweq yusabu fi'luhu, berpahala, lamun tinggalang la yu'aqabu tarkuhu, ndeq bedosa lamun tinggalang. Nah, seperti sembahyang sunat, puasa sunat, sedekah, sedekah ada sedekah wajib itu zakat. Sedekah sunat yang biasa-biasa di luar sedekah yang wajib atau zakat. Kemudian haji, saq pertama ya wajib. Nah, terus kedua ketelu menjadi sunat. Kemudian saq hubungan kance panjak Allah Taala, maka tepinang teaturang ihsanan bainan nas, adeq solah-solah jalan irup leq bawaq dunia. Ihsanan. Sai leq paling julun solah, tewajibang solah ndeq sunat-sunat. Wa bil walidaini ihsan. Ojok inaq amaq solah-solah. Wa bizil qurba. Ojok keluarga rapat. Sai keluarga rapat nike hubungan eriq kakaq. Wah senun hubungan bai kance papuq. Sekeq papuq, di kiri kanan inaq amaq, araq amaq sai, inaq sai. Kemudian bije jari nin amaq sai, inaq sai, itulah pisaq. Inilah lingkungan zil qurba. Maka ie tuq tewajibang solah-solah. Berembe ndeq solah, maka di situlah kita diajarkan akhlak dalam Islam, dalam Al-Quran. Nabi ngajahang akhlak. Karenanya Nabi berfungsi untuk jari ajah ulah tiang jaran amalan Al-Quran. Akhlak kepada Allah Taala, Nabi jari contoh. Akhlak ojok pada manusia, Nabi memberikan contoh. Akhlak kepada sesama manusia, pertama, ndeq kanggo saling sakitan. Kedua, berbicara adeq saling pesenang. Ketelu, sedapat mungkin niki akhlak paling mulia, jari manusia saq paling bermanfaat kepada orang lain. Nah, lamun tuah gaweq irup sesuai dengan aturan Neneq, maka ie poq tejanji ini disebut dengan amanu amilus shalihat, apoq titican taoq takaq sanggang-gang solah penggentiq dunia niki. Leq dalem Quran endah, ie doang tuq naraq ilmu ya'rifud dunya, mengenal dunia tuq saq irup niki, wa ya'riful akhirah, endah ie tuq tican ilmu kenal akhirat, alam taoq saq irup selaeq-laeq. Dunia sebagai alam fana, mata'un qalil aran. Segala kesenangan leq bun dunia sekeciq, sekeciq, sekeciq. Nggih. Sedangkan leq akhirat, itulah alam fana. Alam taoq saq irup selaeq-laeq. Al-Quran ie ajah dua nasib manusia tame alam akhirat. Nasib baik, husnul khatimah, akhir irup leq bun dunia, mati dalam iman Islamnya, mengimani Quran, mengamalkan Quran, bekeq manusia husnul khatimah, nasib paling lengen, ya, dengan saq bilin dunia dalam keadaan kufran billah, kafir jok Allah Taala. Maka nasib dengan bagus, ie tame ojok surga, husnul khatimah, nasib ndeq naraq lengean sie, ndeq naraq lengean sie nasib manusia tame neraka, musibah paling beleq, paling dahsyat, itulah azabun alim syadidul iqab. Nah, karenanya Bapak Ibu, pertama kali leq dunia niki yang tewajibang tekenal. Segala macam nikmat seluruhnya adalah terbatas. Mata'un qalil. Coba irup ulah tiang, pengalaman saq bejulu-julu, nah, pire umur, batas umur, baina sittin wa sab'in. Umur manusia leq bawon dunia, leq akhir zaman, rata-rata 60, 70 taun. Ibu-ibu, bapak-bapak, wayah ndeq bilin dunia, 60, 70 taun. Jontak ye bilin lemaq, ye wah no. Nah, lamun lebih uleq 70 namanya umur belo. Sebelo-belon engkah 120 sebelo-belon. Lebih uleq 120 ndeq tebani. Jari ngerepotang. Nggih, kanak balung engkah naraq, penyerminan wah telang, ndeq naku bai balo, perengah telang, nggih, upe penginget telang, pageran nebis, balung ndeq araq, melinggih-linggih ndeq araq balung, mesari lonto-lonto, deme bedahar tetuwoq, si bai balo, deme nyugulang ketadongan, ye bai tepersiq bilang jelo. Kan ngerepotang araq. Ya, araq ante mate le momen ucap. Nggih. Ditaraqan dengan yang bersangkutan. Araq basandang baloq nike leq daerah Mantang. Kemelet mate. Ndeq nguit soal. Sampai-sampai nah, laguq ninggal mangkin ya. Waktu sama sirup, enggak nguring doang. Pun suruq bai baloq na buka angin tekep niki, bungus bale. Parang ke malaikat ya, parang ke malaikat ke pusaq nini dait nyawa ke seni. Kemelet mati. Walalah nirup ya. Itulah dunia. Segala-galanya terbatas. Irup terbatas, silih berganti wah sehat, wah sakit, silih berganti berhasil, gagal. Seperti itu dunia. Silih berganti susah kanca senang. Nah, lemaq Allah Taala ican ilmu, enggak kuncin. Pokok timani ajaran leq bon dunia, amalang terus sesuai dengan aturan niki, iya atau ni tegentiq dunia semendaq niki, segala nikmat sekeciq-keciq, iya atau sepang lemaq leq surga. Dengan tame surga, ndeq naraq ndeq sugih. Ndeq naraq dengan jeleng tame surga. Mangkin niki, Bapak Ibu, taoq toloq siq Allah Taala sekeq planet, namanya planet bumi. Sementara saq leq bawaq kolom langit pertama niki, dua makhluk saq beleq-beleq pian Allah Taala, dua golongan makhluk. Pertama namanya bintang, kedua planet. Leq bawaq kolom langit pertama. Nurga tiang gambaran. Kolom langit pertama niki bunter. Ia taoq termasuk bumi untuk saq irup niki, planet bumi tempat kita hidup. Ia taoq planet salinan, bintang, kanca planet. Termasuk jelo nika, Bapak Ibu, jelo saq menah niki termasuk bintang aran. Saq bercahaya aran bintang, saq ndeq bercahaya aran planet. Karenanya bumi kita niki ndeq bercahaya namanya planet. Bintang kanca planet miliaran kelueq. Beleq-beleq, jauq beleqan isiq dunia do saq irup. Gambaran ibu-ibu, adeq duit kanan. Timaq jaq jelo, kodean siq keleong oleq jontak ruan. Laguq ternyata kebeleq 333.400 kali kebeleq dunia. Kebeleq jelo nika. Kan ndeq bau penoq langit timaq menu kebeleq. Bahkan bintang saq kodeq-kodeq ruan leq atas nika, lueq saq beleqan isiq jelo, laguq jarak tempuh san terjauh. Lamun leman jontak ojok jelo, sekitar karo belah juta kilometer. Leman jontak ojok bintang saq paling bawaqan, Proxima Centauri, diperkirakan 40 triliun kilometer. Niki masih di bawah kolom langit pertama taoq. Miliaran kelueq bintang kanca planet saq jauq beleq-beleqan siq dunia. Karenanya dunia niki tanggep maraq kerepuk kodeq sebagai salah satu planet luar angkasa. Kita kembali. Selapuq bintang kanca planet leq ruangan kolom langit pertama taoq. Langit kedua bareh siring galuh. Langit ketelu siring galuh. Keempat sampai kepituq. Taoq tetoloq leq saran surga saq temanikan leq dalam Al-Qur'an. Allah Taala bemanik, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati." Wahai sekalian manusia, panjak leq bon dunia, gaweq gamaq aturan leq bon dunia. Kanak demene gaweq aturan, ya dengan bertakwa. Ia penyebab keampunan. Lamun keampunan, wa jannatin arduhas samawati wal ard. Ikoloq leq alam surga, saq kegaluh jarak tempuh oleq dunia sampai langit kepituq. Menu kegaluh. Kajian niki sering tiang matur supaya kita paham tentang alam akhirat, alam surga. Mudah-mudahan ia tipat leman. Amin. Lamun ke atas surga, leman dunia sampai langit pertama, mi'atu darajat, bahasa Nabi, 100 derajat ke atas. Kembali tiang matur, enggak-enggak entaoq manusia leq planet bumi niki saq araq leq bawaq kolom langit pertama, sementara planet-planet saq leq atas niki ya kosong, miliaran kelueq. Andin besem dua tiga, sedaq-edaq. Nggih. Nah, lemaq demen saq tebedah langit niki, tubaddalul ardu ghairal ardi dalam Al-Qur'an. Tesedaq langit, tebedah langit, Tesedaq planet sekaeran, tegenti siq alam sorga, set apoq tebagi tanaq sorga, planet sorga, paling putiq jari planet sorga, ente lemaq tanaq sorga, ad-dunya mislain. Saq paling murin tema sorga, planet sorga yaq tican dua kali galuh dunia. Rata-rata lemaq tema sorga, tanaq sorga saq tican asyra amsalid dunya, seluas 10 kali dunia. Planet lemaq padan sekeq. Lamun mangkin sekeq planet toq kenje 9 miliar, saq mangkin doang. Lemaq tema sorga sekeq planet saq tican siq Allah Taala. Planet sorga. Enggaq kuncin ibu-ibu, imani Quran, amalan Quran. Imani ajaran Islam, amalkan ajaran Islam. Amanu amilus shalihat. Sangkaq sabar julu. Andin tejeleng, pire lo engkah tejeleng. Saq sugih ne mate. Demen saq sugih mate kan pada nasib gajah batur jeleng. Ndeq naraq bae taun jauq, aran nembung bangket. Tetangislah si bijajarin, jangkeng buku, isiq nangis bijajarin. Tangis amaq saq mate. Laguq enggaq lematan kanak setia sulan saq nangis. Lemari. Mbe bae balik jaq ie atau sertifikat bangket nama setia. Kan itu yang terjadi. Mulia bae saq tepesiaq dunia niki. Penyebab besiaq kance pisaq dunia doang. Besiaq kance semeton, saq tepesiaq due karaq kanyang. Padahal ndeq jauq-jauq lamun mate. Lemaq tesugih. Saq penting mangkin de barong-arong gawe pegawean saq penyebab tempunang siq neneq ie tegawe. Barong-arong pesiaq dunia ndeq tao jauq. Dengan saq bedoe sebini anak empat, kance batur saq mosot, lamun mate pada nasib. Silaq bae, araq mele-mele seninan saq empat. Sekeq-sekeq ndeq naraq. Mun nangis seno seninan. Lamun ono manuk nyatu suan tak bekukur bekincu. Mani gengge? Pada nasib kance batur saq mosot. Ndeq naraq tunjuk tema kubur. Nggih. Jabatan jari presiden, lamun wah mate, pada nasib kance papuq bedeng. Silaq bae. Araq cerite masih jabatan lamun wah mate? Araq. Pedare tak jari, pedare presiden, pedare papuq bedeng. Pedare gubernur, pedare papuq nur. Kan meno. Pedare camat, pedare papuq amat. Ndaraq beda. Ie toq beraji secara iman Islam, iman takwa. Nggih. Sai beriman, bertakwa, aman wa amilus shalihat, andin jari pejabat, pejabat saq beriman, ie aran pejabat, jabatan dunia jari pejabat persekor. Ndeq neman saq sepeng eraq dalem surga. Karena kembeq sai saq ndeq pulih jabatan leq bon dunia. Aran jaq terbatas jabatan leq dunia niki. Jari ketua RT sekeq kanggo leq gubuk. Jari kadus sekeq kanggo leq wilayah kekadusan. Saq kanggo jari kepala desa Kopang Rembiga sekeq, ne kanggo due. Nggih, terbatas. Saq kanggo jari camat Kopang sekeq, kanggo jari Bupati Lombok Tengah sekeq, gubernur sekeq di NTB, sekeq jari pisaq presiden leq Indonesia. Karena keterbatasan jabatan. Lemaq sai juaq tame surga, darah kuasaan rata-rata 10 kali dunia, maka langsung te-SK jari Datu Muter, mulkan aziman, mulkan la yabla, selapuq niat tican jarian jari Datu Muter, SK jari Datu Muter, muq jari datu selaeq-laeq, ndeq berperiode. Ibu-ibu sangkaq, selakian timaq jari amaq kangkung mangkin, ndeq naraq bain ten jari ape-ape. Oh, laguq dengan iman kepada Allah, takwa, ilmuang ajaran Islam, ilmuang Al-Quran, imani Al-Quran, amalan Al-Quran, Lemaq selakian ndeq jari Datu Muter. Pelinggih de ibu jari Ratu Muter. Samangkin ndeq bau jari ibu kades, ibu camat ndeq bau. Lemaq jari pemimpin bidadari, jari ratu di dalam surga. Amin. Nah, ie hajin searan imani Al-Quran. Segale napi juaq kurangan leq dunie, lemaq ente sempurnang leq dalem surga. Endah saq miskin leq dunie, sabar julu. Ndeq nie penyebab tie gaweq dose salaq, zalimin panjak neneq, bait due karaq betul. Sebab bahaya lalo. Mele-mele sugih ungkah karing tanaq batur pisaq jari nu ile-ile doang. Man akhadza syibran minal ardi bighairi haqqin, khusifa lahu yaumal qiyamah ila sab'i ardin. Sai-sai bait tanaq batur, tanaq semeton siq bait, tanaq pisaq siq bait, tanaq tetangge siq bait, mane-mane sejengkak siq bait, ndeq reda saq tebaitang, entih lemaq demen tame kubur, ie met sampe pituq rantih bumi, apoqne terus tepondong sampe jelo kiamat. Ile-ile doang, saq mene-mene. Puruq gawe, silaq tebarong-arong pite boyaq rede neneq bae. Bene saq tempunang siq Allah Taala, gawe aturan leq bawon dunie. Lemaq sekali-kali ndeq sugih, daraq dengan jeleng tame surge. Saq ndeq mauq merariq endah, sabar julu. Saq jari dermos-dermos, dedare mosot, atau bebalu mosot muri. Nggih, enggaq masih silaq tegawe. Isi irup dengan ajaran Islam. Nggih, aturan Allah Taala teturut, tikuti, lemaq leq surge. Ndeq naraq dengan jamah bini ndeq bedoe selakian. Seandene mate, mate dalam keadaan mate dedare, mate jari bebalu, nggih, toe dalem surge, toq tesiapang jari selakian maraq gagah Nabi Yusuf doang. Meno. Jamah laki meno endah. Araq mungkin ariq-ariq tiang saq bajang-bajang bas jari terune. Andin terjadi sampai mate jari terune, termos terune mosot, ndeq mauq merariq, nggih. Oh, leq dalem surge lemaq, ie tao sempurne pemerariqan. Nggih, pire jari sebiniqan jamah laki, aqallu min zaujatihim arba'u alafi min hurin in, paling kurang jari senine dari ariq bajang mbe ye? Remaja-remaja no. Paling kurang lemaq jari sebiniqan jamah laki 4000 dedare teng-teng. Nggih. Ni jamah laki, tiang, ngiring Pak Kepale, jatah tiang pade empat di dunie. Empat jatah tiang. Lega kemelet, tiang laguq ndeq tebeni. Pak Kepale Dese doang ndeq beni, wah jelas. Sekeq doang, wah lega kemelet. Paran tiang ndeq melet, melet tiang laguq ndeq tiang mauq seare ilmu bebadong sempetuh enu. Nggih. Ie pun ndeq beni. Mun ndeq bedoe badong sempetuh niki jaq nu ile-ile doang. Bareh mungkin tomehnya mut sumpaq senaq endah. Oh, ile-ile. Sabar juluq awak kuning tiang. Sabar juluq sabar. Yang penting tapi teboyaq dening Taala, ajaran Islam kita laksanakan. Lemaq di dalam surga tu sempurna. Nggih, amin. Nggih. Di bawon dunia, tao berubah-rubah ibu-ibu, oleq kanak, oleq beaq jari kanak, jari dedare, jari terune, jari amaq-amaq, inaq-inaq, papuq-papuq, jari baloq. Nah, lemaq tame surga, toq ndeq tekembaliang. Pertama, an tahya wa la tamutu abadan. Biar irup-irup doang dalem surga, engkah naraq dengan ndeq mate. An tasyubba wa la tahrama abadan, it bajang-bajang kanyang, terus-menerus ndeq piaq ngalami saran lingsir jari dengan toaq, dedare saq bini pelungguh ibu-ibu, ya, ndeq jari dare beruq beleq, niki niniq-niniq tiang saq nyanyut-nyanyut, lemaq jari hunna abkaran uruban atraban. Allah Taala, mereka kan dalam Quran, yaq pinaq manusia, yaq pinaq dengan nine tame surga, jari dare teng-teng doang. Kembali jari dare. Inges, ibu-ibu, ie tun sempurne dalem surge nikmat inges. Nggih, lemaq pelinggih ibu-ibu, nggih, ndeq maraq nike ruen. Inges maraq Siti Hawa. Wanita tercantik adalah Siti Hawa. Ie ke inges lemaq. Irung de mancung, timaq pesek-pesek mangkin mancung de lemaq. Pencerminan melong melonjak, alis nyeririt bagaikan semut beriringan, bulu mata sentik, bulu irung kah naraq, ndaraq inges. Bulun ulu, nggih, polah kaiq, bulun kelelek engkah naraq, jok bawaq molon, meno. Nggih, kemolan. Inges tutuq balik. Anyong lah berangen selekian, des inges tu doang. Nggih. Nah, terus pelinggih demen seruang selekian de malik. Oh, ternyata ndeq maraq leq dunie niki ruan selekian. Mangkin tiang pade saq laki timaq bulat-bulat, lemaq tame surge gagah maraq Nabi Yusuf. Nggih, peragan maraq Nabi Adam, sittuna zira'an 60 asta, kebajang maraq Nabi Isa saq tepetaiq, salasan wa salasina, tepetaiq jok langit, taiq 33 taun, dari sekali ketampanan, kegagahan maraq Nabi Yusuf. Nah, ibu-ibu angkaq leq tiang pade niki selekian pelungguh lemaq maraq Nabi Yusuf gagah. Anyong lah berangen terus. Nggih, ie pongkah naraq dengan beseang leq dalem surge. Ndaraq dengan beseang isiq beseang mate, karena ndaraq dengan mate. Ndaraq dengan beseang irup, karena ndeq naraq dengan beseang saling tunah kangen. Ini selekian ibu-ibu anyong berangen leq pelinggih deh. Pelinggih deh anyong berangen. Pade base anyong. Anyong berangen leq selekian. Nggih. Cinta mati, cinta sejati suami istri leq dalem surga. Di dadaku ada kamu. Kemimpuq meno, kan base Nabi, leq dada suami ada di situ potret istri. Di dada istri, di situ ada potret suami. Ie podang matur, "Di dadaku ada kamu," ning kanak. Tetun. Ie tu naraq cinta sejati, cinta mati suami istri. Kan naraq dengan beseang. Nggih, ndaraq dengan la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Situasi saq beng khawatir takut engkah naraq di dalem surge. Takut musibah, nenten naraq dengan sakit. Antah antasihu wa la tasqamu abadan. Ie kesehat-sehat kanyan, kah naraq dengan ie sungkan sakit selaeq-laeq. Itulah surge amanu wa amilus shalihat. Imani Quran, amalan Al-Quran. Enggak nah kunci. Masya Allah. Napi nah nikmat saq lainan? Nikmat saq lainan, nikmat molah. Ndeq araq dengan repot-repot di dalem surge. Ngeme ngelaq nenten araq. Makanan serba jadi, serba saji. Engkah naraq kompor gas. Nggih. Ya makanan wah jari doang. Ndeq tao bensu endah. Nggih, timaq ndeq kulkas ndeq naraq di dalem surge. Dong ndeq naraq tao bensu, kekel selapuqan. Nggih. Pakaian tekadu, sirin tekadu, sirin solah. Kembeq leq dalem surge dengan molah kah naraq dengan mopoq. Sirin kadu pakaian, sirin sengeh, sirin solah, sirin bersih. Karena kembeq manusia pun juga tame surge, ndeq engkah naraq dengan ie mensiram, mandi engkah naraq. Karena manusia bersih zahir batin, useng-useng saq sugun leman ragat, atyabu minal miski, kesengeh useng telemaq sengehan siq minyak sengeh. Useng sugun, ie pebasaq rage, rage awak saq mule sengeh sirin sengeh, saq mule bersih sirin bersih. Useng niki, ie tipaq pakaian, pakaian saq tipaq siq useng, sirin bersih, sirin sengeh, saq mule bersih, saq mule sengeh. Engkaq nenten araq dengan yang mopoq ngecak, deterjen tidak disiapkan. Daia Rinso ditutup produksi. Mensiram kah naraq dengan yang mandi-mandi. Timaq jaq pengantenan bilang malem, ndeq naraq dengan mandi beleq. Karena hadas beleq nenten araq. Hadas kodeq, hadas beleq no. Ini kemolah tegati leq dalem surge. Timaq pengantenan ndeq naraq mandi junub. Ndeq molah endah, ndeq naraq ie bebije. Ndeq araq dengan nemen, ndeq naraq dengan nemeneq, ndeq araq dengan ie BAB. La baulun wala ghaithun. Meno kemolah, meno keseneng di dalem surge. Kuncinya imani Al-Quran, amalkan Al-Quran. Itu kata kunci. Angkaq mangkin jaq silaq bete, ie tebareng-bareng repot julu. Dateng bulan Ramadan tebareng-bareng lapah oleh subuh sampai magrib. Lemaq taun sempurna. Dengan kita berpuasa, dengan kita ngiring sembahyang lima waktu, lemaq demen finish Ramadan niki, kharaja min dzunubihi kayaum waladat ummu, maka dosa salaq teampunang persis maraq kanak beaq saq beruq sugul leman dalem tiang inaq. Nah, lamun tuah tican ampunan maraq kanak kodeq saq beruq sugul leman dalem tiang inaq, maka raga harramallahul jasadahu ala niran, ndeq tebani raga awak isiq apin neraka, itqun minan nar, bebas leman api neraka. Karena kita memperoleh predikat Idul Fitri. Kembalinya kita, entan saq petik neneq sembahyang lima waktu, entan saq puasa Ramadan, bejumat sekali seminggu saq tegaweq selama Ramadan, ie penghapus dosa. Nah, tehapus dosa, ndeq naraq agetan siq manusia saq pulih maghfiratan ba'dal maut. Angkaq demen teimani ajaran Islam niki kok tegaweq sembahyang saq lima waktu ibarat dengan mesiram lima kali sedelo semalam. Itulah Idul Fitri harian. Nggih. Dengan mesiram lima kali sedelo semalam tentu jelas bersih mones tutuq balung. Wa kadzalika shalah, bejumat sekali seminggu, penghapus dosa mingguan. Puasa Ramadan, penghapus dosa tahunan. Finish bulan Ramadan, insya Allah kita akan beridul fitri. Idul Fitri artinya kembalinya kita persis maraq kanak beaq saq beruq sugul leman dalem tiang inaq. Lamun mati dalam iman, dalam ampunan Taala, maka ie saq teperatuq surga, surga saq galuh laloq, taoq tetoloq leman sekeq planet, taoq tiaq tenimpi pada sekeq-sekeq manusia, sekeq planet. Mangkin leq dunia, sekeq planet toq teberembun selepuqan. Ie nopo tepesiaq ejaq endah, siring kutiq doang soal. Nah, lemaq jaq selepuq tesugih, ndeq naraq dengan jeleng tame surga. Nggih. Insya Allah, mudah-mudahan amin. Allahumma amin. Yang terakhir dan yang terakhir, ngiring ibadah puasa niki kita laksanakan, tesabar juluq, nggih. Jagaq saq batalang puasa, jagaq saq batalang pahala puasa. Saq batalang puasa, bekelor, nginem, pinaq bija jari kejelo. Batallah puasa lamun sengaja. Bedahar sengaja batal. Nginem sengaja batal. Pinaq bija jari sengaja batal. Terus segerah selepuq ni lupaq seganjang dua. Nggih, sepele lalo. Nggih, ie pegawean saq batalang puasa. Nggih, bekelor sengaja, lamun ndeq sengaja ndeq. Lamun lupaq, biasa laguq dengan lupaq, leq jelo pertama, kedua tu lupaq. Lupaq entan puasa, ie karena mesare uleq kelemaq, jam 11 mentengi, muq lapah irap, ponot pawon, lupaq entan puasa. Sugun uleq pawon, bung keterap. Yo, bapak ndeq puasa, astagfirullahalazim, tatiq lupaq. Batal puasa? Nenten. Nggih. Nah, terus nginem sengaja batal. Laguq araq saq lamun tebelet jaq ndeq batal, ibu-ibu. Napi nika? Elor. Elor niki lamun masih leq dalem, lamun tebelet ndeq batal. Laguq lamun tinem jaq batal. Napi beda belet kance nginem? Mun kena belet, araq irap, irap apa idap? Idap nggih. Araq idap, belet. Araq idap, belet. Ndeq batal. Berembe model lamun tinem perembun ke juluq. Kemok, kemok, kemok. Setengah cangkir. Gok, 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 batal. Nggih. Nah, lamun sugun ngempet ataupun teserut, sengaja batal. Nah, nggih. Nah, nika saq batalang puasa. Ya, dijagaq niki. Nah, terus saq batalang pahala puasa perlu dijagaq inah niki. Sambil batalang pahala puasa, ndeq cara jagaq raga uleq gaweq dosa. Penyerminan ndeq cara jagaq, perengah ndeq cara jagaq, lisan ndeq cara jagaq. Nah, pegawean lisan elaq saq batalang pahala puasa. Al-kizbu, berugum, al-ghibatu, begibah. Ya, yur-yur kelengian batur, sula-sula melinggih, tokon-tokon kaja, nyonyeng-nyonyeng, selaq manusia nu. Ketu jaq selaq, laguq iur keselaqan batur. Ya, penyebabna batal pala puasa, sida pala puasa. Napi endah begosip, namimah aran dengan deng selaq karam ke selaq, sirim beli dosa neno. Dia penyebabna batal pahala, pahalanya yang batal, pahala puasa. Nggih, terus endah yaminul ghamus, girang besumpah palsu, bedagang, tadi lillahi ta'ala, isi tetenda ke tu suite di 100.000 seni, padahal 50.000 si tenda ke. Laguq pebeti ke barang 5.000 ni. Lillahi ta'ala ni, sumpah tu. Bahaya. Ya, jadi sedaq pala puasa. Nah, kemudian Bapak Ibu, rukun puasa saq gawe ke malem naraq sekeq, ndaq bae lupaq beniat. Nggih, bilang malem. Bilang malem selesai sembahyang magrib atau selesai bebuka, langsung beniat menjadi puasa lema aru. Basa mula tiang kadu basa jontak, dendeq nendeq timaq sandeq basa nawaitu shauma ghadin. Ni de mindah baca, bian tadi ndeq wah baca mentera nawaitu shauma ghadin. Dong ndeq sah puasa, nawaitu shauma ghadin bahasa Arab. Nah, bahasa jontak tekadu. Aku beniat puasa lema aru kejelo bulan Ramadan taun seni lillahi ta'ala. Murah. Bau nde baca, bau ndeq, yang penting dalam pekayunan, dalam hati, ya, niat. Batas sampai subuh neno. Nggih. Nah, terus araq sunat kemalem pelun kadi jaga endi bekelor sahur. Bekelor sahur, searan sahur, waktu aran sahur. Oleh jam 12 ke atas sampai menjelang subuh aran waktu sahur. Demi daharan liwat niki namanya bedahar sahur. Lamun makin ndeqman jam 12 namanya makan malam, waktu malam. Lamun daharan namanya bekelor malam, makan malam. Lamun galing-galing makan siang. Lamun kelemaq makan pagi. Nah, lamun waktu sahur, bekelor sahur, sangkaq lamun araq dengan paran diriq sahur jam 10, nenten aran bekelor sahur, bekelor dunia dalam berita, zaman TVRI lain. Nggih, pun aran sahur, Tuhan jam 12. Diterus tak perlu gati takhirus suhur, adeq dahirang tak sahur. Dendeq da aru lalo. Lamun jam 5 araq subuh, jam 4 sahur. Karena ia fungsinya, tujuannya, gunanya adalah jari sengon tidak puasa sejelo-jelo. Lamun daru lalo sahur jam 1, bareh kanjaq sedaq siq ngantok, mesare diajari, kedur kedaran sahur jari sengon dan mesare. Ya, salemaq jam 8 pun lemes. Jam 10 anda rangan kembe-kembe. Jam 12 ndeq tao jok masjid. Jam 2 ndeq bani seruang lingon jelo, pirang bae peteng isiq lapah. Nggih, ini pun perlu tuan takhirus suhur. Lalu kemudian ini penting ya dah takjilul fitri, papah wayang de bebuka, aruan bebuka. Saq paling solah siq dibuka basa Nabi bitamri kadu buaq kurma. Fa innahu barakatun, karena buaq kurma membawa barakah. Setelah dianalisa oleh tim kesehatan, ternyata buaq kurma paling lengkap vitaminnya, paling lengkap gizinya. Sangkaq lamun dengan Arab, cukup mesti bedahar kadang-kadang telu kurma. Laguq lamun dengan jontak kance murah aja jandin tao. Karena dia teperayah lalu tekode, tepapaq tedoang lai isi menasi senu. Sehingga lamun tiang ini cukup ni benasi. Laguq silaq ngambil tabarukan, mana-mana kurma sekeq isi dia buka puasa. Lamun ndaraq kurma bil ma'i fa innahu tuhurun, kedua putih ia pembersih rongga, rongga bosan. Sampunan dia kadu es, ngirik-ngirik lingsir ja. Es pun buka puasa. Searan es nyet, han, ia kintur jantung, bareh ia pemurah lemah jantung, lebih-lebih saq lingsir. Murian nano bareh es, kesuan saq bedaharan kameno. Laguq niriq siriq tiang, menggahin tiang jagang es. Nyo tie jan burung leku es, nenten maq niki. Nge es laguq bareh mut nendek dia saq buka puasa. Nah, kemudian terawih. Terawih nika tegawe suhan saq sembahyang Isya. Suhan sembahyang Isya. Nah, artinya lamun ndeqman sembahyang Isya, puan sampai di masjid, ternyata imam wah sembahyang, kenyekan sembahyang terawih, maka pelungguh saq hadir di masjid, mun ndeqman sembahyang Isya, sembahyang Isya dulu, kanggo de berimam ojok imam saq kenyeke sembahyang terawih. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, aku sembahyang Isya empat rakaat nurut imam karena Allah adeq saq pulih pelungguh nilai Isya berjamaah. Tentu bareh imam demen dua rakaat kan salam nia aja. Terus tinggal lanjutang siq pelungguh saq due rakaat, adeq jari empat rakaat, selesai nike, aku terus berjamaah sembahyang tarawih. Lamun ndeqman 20 rakaat pelinggih saq masbuk, saq sembahyang tarawih, ampun engkah imam, demi lungkah baun, langsung sembahyang witir endah bareng kance imam ngiring, bareh kelanjutan leq pegedengan, sisa-sisa saq ndeqman selesai. Ie care sembahyang tarawih. Jari saq aran puase kejelo, sembahyang lime waktu, terompet sembahyang tarawih, ie jari penghapus dose salaq. Pahalanya luar biasa, Ramadan segale pegawean solah saq tegawe. Innal hasanati fi marfu'at mudha'afatun, selapuq pegawean saq solah-solah tegawe bulan Ramadan, ajin telaina siq beraji Allah Taala. Rakatun fihi afdalu min alfi rakatin, kesembahyang serakaat bulan Ramadan, solahan siq sembahyang 1000 rakaat bulan di luar bulan Ramadan. Begitu selanjutnya, ie tun lipat gandakan pahala ibadah selama bulan Ramadan. Bekeq langsung, wa dzambuhu maghfurun, dose salaq teampunang. Siq lueq nilai ibadah, ie pun lamun tirup leq bulan Ramadan sebulan-bulan, sok makan dengan tirup 100 taun, seratusan taun melaksanakan ibadah. Ibadah maraq biase. Jadi lamun dateng malem Lailatul Qadar lemaq, nggih, timaq ndeq wikanang, maka selapuq rangkaian ibadah teperaji sok makan tegawe 83 taun atau 1000 bulan. Sembahyang magrib, isya, subuh, zohor, asar, saq tegawe di malem nike sok makan sembahyang subuh, zohor, asar, magrib, isya, 83 taun. Demikian berkatur, ngiring telaksanang aturan neneq libun dunie, irup kesemendaq, nggih, menuju alam yang bako, akhirat tesek kekel irup. Mudah-mudahan dalam pulih saq aran Darun Naimil Muqim, taoq kakaq nikmat saq kekel, engkah naraq penyusah, engkah naraq penyakit, engkah naraq kekecewaan. Itulah surga Allah Taala saq teperakuq buat keluarga tiang, amin. Saq imani ajaran Al-Quran, amalan ajaran Quran. Demikian katur, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Dan doa. Ngiring. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala wa mulkan azima wa syifaan min kulli da'in wa bala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syahadatil nar. Allahumma ij'alna wa dzurriyyatana wa talamizatana wa man ahabana fika min awliyaika wa asfiyaika wa ahli jannatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Waj'alna wa minal mufassirin, minal muhaddisin, minal ulama'il amilin, al mukhlisin, al khawasil arifin, al muqarrabin, wal umara'ir rasyidin, al mujahidin, al mukhlisin, al mahfudin. Sirri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.